Ez lê xemgîn im. Hest pê dikim ku çî bîr û nemayne bo paşerojê. Çi tişt baştir lê nayê. Mirovbûn şikestineka mezin e. Tawanbar, bêtawan, bi tawan, guneh, min divêt xwe bikujim. Azadî bimirim, hilbijartina xwe bimirim. Min divêt kemegirî. Lê ji vê qonaxê derbas bûm. Min hestê xwe ji dest dan. Xwarin, vexwarin, nivistin û hizir jî çûn. Take tiştê min ser pêya digirî hizira xwe kuştinê ye. Hizir ke tu vê hemiyê ji ber xwe re dibêjî û kes neke dibêjî te te. Ev e çi bêwatayetê te gote? Em sê hevkar bûyn. Hotêlekê em pêk ve girêdayîn û bal ber bû em destên êk bigirîn. Çi roj ji hefteyê derbas nabe eger em êk û du nebînîn. Lê sererayê vê yekê me baş êk û du nediniyasîn. Barê Smûnd, Korgêrê hotêlê ye. Webê Rûken axift jî Barêz Bêlber, ew cêgirê rêveberê hotêlê bû. Navê min, navê min jî Barêz Bûsnû e. Ez destê çep ê rêveberê vê hotêlê me. Hemî tişt derbas bûn, ne baş ne jî xirab. Her tiştî aram bû. Û me prosesa xwe vebirine, em şevekê gelek baş derbas bûn. Heta rojekê berê sibêya bîstînekê şikand û got. Dê çî? Eva tu çi dikî? Eva rewş wênegir pêşa min ez diçim û ez diçim. Tu bila biçî? Dê bila biçî? Dê bila biçî. Dê hilo here. Dê hilo here. Êdî bila biçî. Dê hilo. Dê hilo. Eva tu çi dikî? Ema bila çi bo? Tu dibêje me bila çi bo? Tu dibêje me bila çi bo? Gula kî lê bide xizmet min ke kî? Ez dikim. Tu kurama çi şertê? Ez hestîka xwe. Him, hestîka. Rastî ber rêvekeyek hestîka ne. Hestî! Were vî jî ji bêre weke. Evî ev razaniye nehêlan. Hemî çawan razaniyê wî. Min gelek zaf bivînîne. Evî weke ji bêrê tê. Weke! Kuro min negote te dîwana zarê min kir. Min negote te. Her siba min te min gote te ane. Ders bide bêje. Were vî ji bêre rake. Eger ne ez ê te dan hev jê wî. Tu zanî çawa? O tu vê gelekê tund î. Divê bîça xwe aram bike. Ku tu jî seqayê vê gelek kar tê kirin di derûnê min kir. Divê ev seqayê gorê. Bêje tu çawa seqayê wî gorê? Em dê gulayê wî û dê çî? Gula. Gula! Kuro gul wê sehra ye. Sehra bila ev sehra bî. Em diçine li deka xelka sax li cihekê dî û dê waxê kê li gudokî be û dî gudokî daye bi waxê be. Ê bo dê kî zanî? Ne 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 ne. Ez çi guldan dor nizanim çi ezrayî im. Ez tirsim ez bînim û pê me vê kevî bin. Başa min got çi em? Em tableyekî dayînî. Tablo! Tablo! Dîno te gelek got cihê xwe da û tu zanî min jî dîneka hunerî ya ciyawaz ya he. Belê baba Ayşe heye ew jî cihê wê. Cihê wê! Erê tu çi dibêjî eger em bi danî nebînê? Ne. Boş e, bo vêrê? Ne. Em danî nebînê? Polîşo îne be, evî bitin çîte serî. Aha ê ê ê ê we serî. Mirovê dîtirê wî yê tenê. A berez be. Hema da destpêkê ve bêjî. Vladimir wisa got, Li benda hatina Cûlî bûn. Lê lakî û bû ziwan. Vladimir wisa got kesên zordar û bû zor û zû zordar ne. Lakî jiyan bû ser. Besa hejbûnî serê xwe bike. Ewil bê bû nasîbê Cûlî. Çend peyamberê dîwar û got, Were ji van îro roja Perca Pasajeke bi xwe nebe. Vladimir wisa got pê ve û bû ziwanekî ji erdê û zêde xwe zargirî. Vladimir û Stragon li benda hatina Nûrî bûn. Lê Lakî û Bozo hatin. Vladimir û Stragon kesên zordar in û Bozo zordartir e. Lakî jî xwedî ser e. Besa ez xwedî serê xwe biker. Ew ne yek dinya sîro çû. Ev şev peyamberê ku dîwar û gotî ku tu nayê. Ji wan gîr ji wan gîr bû. Ji wan ji parçe kesen jî re kir ku bireve. Vladimir û Stragon ji biker û Bozo Lakî ji erdê û zêra xwe darî kir. Li Vladimir. Vladimir Istanbul benda hatina Kurdî bû. Li Lakê bû zor. Vladimir Istanbul kete zordar in û bozo zordar dike. Lakê jî xwedî ser e. Seba jî xwedî serê xwe dike. Ew lê ku nasê çû. Şefra berê ku hat û Kurdî ku dûna. Ji wan gîrî bû. Ji wan xwestin heçe kesan dî ku mireve. Vladimir Istanbul bike. Ew bozo Lakê jî herî. Ku zêde ozarê berê dike. Li Vladimir Istanbul xwe Lakê xwedî ser e jî bû. Doza gîrî be. Ku wan bikî vladimir Istanbul be. Vladimir Istanbul. Û bo çi çokikê xwe ya reş kiriye erdê? Her çend e gelek hejê jî te da. Evro, evro rojeka geleka girîng e. Helbet bo wî, ne bo me. Û bo me jî. Bes pêdiviya destpêkê em wî veşêrîn, berî rêveber bê û bibînîn. Çi? Û eger weko dî? Em dê wekî Lakî lê. Lakî? Lakî? Oho! Ew ê serî! Ê goşa wan em wekî serî ye. Em bo çi doyîne dûrne cihê bî? Lakî. Ne. Lakî. Me. Lakî me. Lakî me. Çawa me. Vêl dîwer bû. Rast e. Çînke hevalê wî bû. Ê madem kesê serî hîne. Ê divê em çîne ji derve lê bêdin bigerîn. Ji derve? Erê ji derve. Çimkî tê behsê cihekî bike ku kes lê nebî. Ê madem kir em çi bikin? Ez sizin dikim. Bi tenê ji derve çi dibite jûr ve. Bi tenê xudanê hotêlê ji derve. Bi tenê ev şit dergehê veke tu bête jûr ve. Û eger dergeh vekê û ev dî me nedî. Di çira nivîsê me gelek xirabtir lê. Ê bo nûke em çi bikey? Hîn zanin teniya min ya çi tê. Qelebalixekî li esmanî çêbû û du tireka reşa. Hîna ruhekî tireka zî. Gelê wiha ev yê hatine xapandin, fêrê ne wiha. Te birêz Beyondê kuştî. We nîne. Wî yo xwe xendiqandî. Em kirin heyne. Çima me şev sê gul sal kên? Me nekuştî. Wî yo xwe kuştî. Me çi nekiriye? Ew yo xwe kuştî û bo berkînê ev e bû. Peywendiyê polîsan kên? Em neşîn. Em neşîn? Ev hemî navçe bi berê xwe dene me. Hemî hevkarên me bûn û bîra min wan têt êk bi êk. Muxtarê Xuda Rojhat, Vê dilger misafir xwe bimrî, eger ew bi çareser nebû. Pîkatinê Papa wê jî digel papora xwe di nav berê derya ya dijî tsunamî sar. Piştî ku papora wî ket. تحتاج ولا لا؟ Awa xwe berî min kete gotî Barez gelek kalkiyê Xuda. Û tu kî? Û ça hatiye vê? Ez. Ez Barez Bostom e. Lê xweş be. Ez jî Barez Smith im. Karkerê hotêlê me. Ez jî destê çepê rêveberê vê hotêlê me Barez. Ne ne. Yo seyr e. Ev yekem car ez te li verê dibînim. Yo seyr te ez jî yekem car e te li verê dibînim. Sala wê hindê ez her roj senedana hemî nihomê li vê hotêlê dikem. Tu Barez Bostomê wan e? Belê ez, tu jî Barez Montî wan e wisa ye? Barez Bostom. Ez Yusuf dikim. Rêveberiya Mezûn giş destûra vê hotêlê hate ku pase ji ber wisa vî dore got. Bêje ev çi gotin e? Tu dizanî her dersî wan gotina min ser te gulê bûye. Li heta bike, bi xwe bê neyî te. Tê bi taybetê bajarê Hema ku kê bûye eger ku kes nemî te berê. Walî Bê te! Kurbo tane me bûye destdirêjî û seksî ser her kamerê bê yê te. No were zagî û şermîyê. Heger çi bino? Tê bi taybetê bajarê Hema ku. Kesek bê û dawê malê hemî tişta dike. Dibêjin mirov hemî şaxê re tîne diristkirin. Erê moya me aqilê kesê xirab jî ev şaxê re bine diristkirin. Bi cihadî Agir, agirê pîroz e. Belkî şavê bî. Av, av jî ka pîroz e. Ba, goto çi çêbûye? Ne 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 ne. Kesê hindî goto qedrel me nekir. O baş e, ma yekî ji me goto dike heta bizanî û qedrel me kirî. Min ê dîtî. Wî çawa bû? Rihekî dirêj û spî bû. Û pirçê wî yê dirêj û spî bû. Şaw qehwa spî jê diçû. Û te dîvedî bû. Berî dîmen dubare bi min anî. Ev darê me helawistî. Ew ku van destayê ji me kirî, wî veşart. Ew ku gûdû yê pişt derkê. Ne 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 ne. Gûdû çi car ola min. Vêca ma tê gotî em ê bimirîn. Ez ê parastiyekî bêjim. Xwedê da pêtanê be. Evî ku ez gûdû me. Em ê lala nabimîn. Te çawa zanî? Min gote dengê lala nabimîn. Evî xapa tax û ku ez gûdû me. Ma bindê ye, hema ez jî gûdû me. A gûdûyê me du gûdûyê me. Û ev e jî gûdû ye, ev e bûne sê gûdû. Û ez xwe jî gûdû me, ev e bûne çar gûdû. Ba ez ne gûdû me. Ê ku ev e jî ne gûdû. Ez xwe jî ne gûdû me. Û bi hewe diyar bû ku ev e gûdû ye. Bêje ez ne gûdû me. Bêje. Ev xwe me got. Te gelek wan me tembû. Lê em îş mala bînê çûn. Û ez çûm li hotêlê hotêl geriya. Da ku ez bizanim ka karmendên me kî ve çûne. Lê tiştê me çavarê kirî ev bû. Li Sîriyê wan li hêdek hotêlê dîtî. Ev ca me hemî kom kirin û bi hewayî man. Ev e Sîriyê kê ye? Ev ya Kurdî, eşê bi mayê 24 demjimêra kar e. Û ev biçûk, me bi mayê 25 demjimêra tê dayê kar e. Ê ma gelek e. Ev ya Kurdî, eşê li jêr fişara jî kar ke. Û ev dinya da hotêla me fişar nebûne. Û ev e jî Sîriyê verdî ye. Hizir bike. Hizir bike ku di nav jûreka tarî de ya rêniştî bî. Kursiyek li min te têra te neketin û kes nedî jî gazin dê xwe bigehîniyê. Bêdeng li cihê xwe. Ev e nimayîşeke te 140 caran ya dîtî û hemî rîtanên tu dizanî û dizanî jî ku çi rol in û çi rol nînin. Lê tu ekteran nanyasî. Çimkî hemî dema ekter li jêr guhorînê ne. Ku tu bijî tu torabûn. Û nîşanê torabûnê ser te diyar kirin. Tu romeşiya be, tu torabûy û te gozî nekirin. Lê tu xwe hotêlê nînî. Di hin diwasyona xwe wergirî û vegeriyê. Zêdetir çi ji te nayê. Çi ji te nayê. Çi ji te nayê. Nexêr. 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 Tiştekî li mayî. Bêjin piştî vî dîwarê jiyanê. Erê hûn zanin. Erê hûn zanin. Ew dê hên û dê me kuşin. Werin, werin, beriya me bikujin, ka em wan bikujin. Hingî hat û wî hûşî bêdeng de neşiya. Îna gelek tore bû. Hemî mirov careka dî firê kirine ser erdî. Hemî pêk ve, êk bi êk. Firê kirine wî cî yê ku berî û tegere jê tirsiyan û di ser hindê re giringtirîn tişt jî ji wan hate standin. Ew jî mirovbûna wan a bû. Ev sê hevkar bûn û tenê kertên vegirê de bûn. Heta rojekê vî berêzî stînek şikand û got. Hêçî, hêçî, o de here, o de here.